Valenza. Terima kasih. Wih. Dan Madinah ini Solo Putra Makmur. Satu unit armada bus pariwisata Anjas Moro Yung. Halo teman-teman, selamat siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di channel YouTubeku pada Yo Putra teman-teman. Jadi teman-teman, siang ini tanggal 31 Desember 2022 ya, hari Sabtu terakhir di tahun 2022. Aku hunting di gerbang Selamat Datang perbatasan Kabupaten Gunung Kidul dan juga Kabupaten Bantul ya teman-teman. Ini sedang ada pembaruan atau perbaikan yang ada di gerbang Selamat Datang Kabupaten Gunung Kidul ini ya teman-teman. Dan pagi ini kita hunting armada bus yang melintas yang akan berwisata menuju ke Kabupaten Gunung Kidul dan juga Kabupaten Bantul ya teman-teman. Karena di atas sana itu ada perempatan yang nanti ke kanan itu ke HH Skyview, terus ke Pinus, dan juga kalau yang lurus ke arah pantai di Kabupaten Gunung Kidul teman-teman. Ya wes, ikut terus videonya sampai akhir ya, karena ini sudah mulai ramai sekali kendaraan pribadi ya. Ikut terus video sampai akhir, jangan lupa klik tombol subscribe, like, komen, serta nyalakan notifikasi loncengnya agar tidak ketinggalan video-video terbaru dari channel YouTubeku Panda Yo Putra teman-teman. Let's go. Ini jam setengah 12 siang ya teman-teman, atau lebih tepatnya jam 11 lebih 18 menit. Ini dari arah bawah ada medium bis pariwisata Abimanyu Trans Tayo. Dari arah atas medium lagi Semeru. Dari arah bawah itu teman-teman, Padawa 87 Ferrari, Mercedes Benz. Wih, 1836 motor teman-teman. Dari arah bawah nih teman-teman, ada bis pariwisata dari Tegar Raya. Wih, XP Haryanto. Pariwisata. Jadi teman-teman, kalau di Gapura Selamat Datang Kabupaten Gunung Kidul ini jalannya kalau dari arah sana itu kan naik nih di Bukit Hargo Tumilah di situ, kemudian belok sini, dan di situ belok lagi ya teman-teman, belok sana sampai di situ menikung tajam agak naik ya. Terus nah ini langsung ke atas sana. Nah itu dia tadi di bis pariwisata Tegaraya tuh. Dan ada lagi yang dari atas.
Dan untuk videoku hunting yang di tikungan sebelah sana di video sebelumnya ya teman-teman. Jadi memang kalau weekend itu pariwisata di Kabupaten Gunung Kidul memang sangat ramai ya, bahkan sampai macet nih. Kalau sampai macet itu di perempatan sana sampai ke bawah ya teman-teman. Ini ada armada bus lagi dari arah atas ya teman-teman, dari GH kayaknya atau dari Pinus mungkin. Anggi Transport. Dari arah atas lagi ya teman-teman, ini ada bus pariwisatanya Anggi Transport lagi teman-teman, yang berwarna merah. Keren nih, keren. Jetbus 13 Voyager teman-teman. Dari arah atas ini teman-teman, ada bis pariwisata Bintang Adi Anugerah Gemilang Indonesia. Dan dari bawah Sumber Jaya Trans. Dari arah bawah lagi ya teman-teman, ini saat unit armada bus pariwisata TVD. Jadi peleknya keren, aluminium teman-teman. Ini sudah mulai gerimis ternyata. Oh, di atas tuh konvoy kayaknya tadi tuh. Ini Avante ini teman-teman, berwarna merah, 2 unit. Putra Berdikari. Wih, ada PO Handoyo teman-teman. Ada Citra Adi Lancar juga pesan seri E. Ada satu unit lagi armada bus yang datang dari arah bawah teman-teman. Pariwisata Arus Puspa Pelita Bangsa. Dari arah atas single glass teman-teman. Valenza. Terima kasih. Wih. Dari arah atas Arjuna Konsep terakhir ketemu di Anyer Agustus kemarin ya teman-teman. Jos. Dari arah atas teman-teman, ini boys nih, depannya sudah full aksesoris. Dan
Dari bawah teman-teman ada Tridara Trans, Jetbus 2 plus. Dari arah atas teman-teman ada PO Handoyo seri D, Yogyakarta Balaraja teman-teman. Hati-hati Pak. Ada Gunung Harta ini juga, Gunung Harta Bali yang merah teman-teman. Suspense. Dari arah atas pada 87 quick medium long teman-teman. Dari arah atas ini teman-teman ada bis pariwisata Madinah ini, Solo Putra Makmur. Spook. Dari atas lagi teman-teman, ini ada armada bis pariwisata Anjas Moro. Baik teman-teman, ini sudah jam setengah 1 siang ya. Mungkin video kali ini saya akhiri sampai di sini dulu. Terima kasih yang sudah menonton videonya sampai akhir. Mohon maaf bila ada kekurangan dalam pembuatan video kali ini. Sampai jumpa di video-videoku berikutnya. Pokoknya jangan lupa klik tombol subscribe, like, komen, serta nyalakan notifikasi loncengnya agar tidak ketinggalan video-video terbaru dari channel YouTubeku. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.